يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. Zordi nou topik enn tipe lor lopinion bann lezot dimoun lor nou imam. Kouma lopinion bann lezot dimoun met dout dan nou leker, e sa, li afekte nou imam. Premie zafer, nou bizin konpran ki nou dan enn lemond ki lopinion traverse extra vit. Enn dimoun tap enn zafer, enn comment lor YouTube, nou nek 8 minit par tan nou gagn an plas. E tre souvan sa bann lopinion la afekte nou imam. Sa bann lopinion la, kot zot sorti, tre souvan zot sorti depi lideolozi, seki pe prevalwar aster la. Seki interesan, seki lideolozi la, li sanze toultan, li. Bann imin so lideolozi, toultan li sanze. Me selman, zot expect ki nou aksepte zot ideolozi. Nou fer parey kouma bann la, nou dir seki bann la dir, nou krwar seki bann la krwar, mem si li pe sanze toultan. Savedir kan li pe sanze, nou sanz ansam ar bann la, kan bann la arete, nou aret ansam ar bann la, nou arete parey kouma bann la. Me selman Lislam, ki Allah pe dir dan Koran, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Pena dout dan Lakoran. Savedir sa bann lopinion ki bann dimoun ena la met nou dout dan nou leker, sa fode pa afekte nou. Mem Islam la, se pa 1400 bann ane de sela. Bann dimoun dir nou, we, to ena karbe, to ekri, to relizion la, to ekri, bon, et cetera, et cetera, zot ti deside. Sa fode pa afekte nou. Me selman, nou insan, nou feb. Shaitan zwe ar nou, Shaitan pe dir nou. Me mem sa, seki bann dimoun pe dir, vremem sa. Bann sinp, sinp exanp, par exanp, marijuana, mas. Tou dimoun kone, tou dimoun dir, ey, nek to pou relax, ki ena ladan, pa fer nanye, pena nanye de mal sa. Me anfet, marijuana, li amenn bann problem dan lasosiete. Li amenn bann maladi. Par exanp, marijuana donn plis depresion, li donn plis anxiety, li fer nou gagn bann problem kardiak, li gagn bann brain degeneration, savedir bann problem servo, nou pans bliye bann zafer, nou lintelizans bese. Me bay, mwa mo fime, mwa mo bwar, mwa mo malad, ou problem kote la la? Non, le problem se ki, enn sinp exanp, se dan enn lakaz, pa bizin boukou dimoun la, zis enn mama, enn papa malad. Ki arive? Lakaz la vinn anba lao. Parey dan lasosiete, parey la. Kan nou koumans detrir noumem, kan nou koumans pran bann zafer, nou koumans rann noumem malad, ki arive? Lasosiete la vinn anba lao. Ena enn lord, ena dezord. Par exanp, Lislam, li enn relizion selfish sa. Par exanp, enn sinp zafer kokin. Me mo vinn kokin, mo gagn kas, mo vinn ris. Ki ena haram ladan? Non, ki fer? Mo fer enn zafer ki bon pou mwa, me selman detriman bann lezot dimoun. Ki Allah dir dan Koran? Soura 16, ayat 90, Allah pe dir, إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Savedir sa, Allah dir, bann ki order enn labonn kondwit e lazistis. Lazistis pa zis pou enn parti dimoun, pa pou enn sel dimoun, non, pa zis pou mwa, non. Lazistis pou lasosiete antie. Nou pran enn lot topik ankor, par exanp, lot exanp, se lomoseksialite. Kan nou fer bann resers, bann stats, nou trouve ki bann omoseksiel, zot ena plis depresion ki bann lezot dimoun, zot komet pli boukou swisid, zot amenn pli boukou bann STDs dan lasosiete. E sa, anfet, parey, li afekte nou sosiete. Donk, bann dimoun dir, be seki zot fer dan zot lakaz, sa zot problem, sa pa nou problem. Non. Si seki to pe fer dan to lakaz afekte nou sosiete, li vinn nou problem. Parski tou sa bann zafer ki nou fer, tou sa bann zafer haram ki arive la, ki dimoun pe dir nou, to bizin aksepte, to bizin fer sa. Par exanp, bann transgender. Se kareman enn problem ki nou apel gender dysphoria, sa pa pou li, enn problem psikolozik. Kot bann dimoun ena problem de personalite, zot ena problem de personalite, zot pa vreman konsider kouma kiksoz ki tou sa bann dimoun, zot aksepte, pena nanye de mal ladan. Me selman zis parski boukou dimoun dir enn zafer, pa bizin li vre. Zis parski boukou dimoun dir enn zafer, pa bizin li vre. E ki fode pa nou les sa afekte nou limaz. Enn lot exanp ankor, se, bon, sa bann rezon ki nou pe done aster la, li pa forseman akoz sa ki li haram. Biensir, li haram, ena bann rezon, me selman pa forseman akoz sa ki li haram. Me selman seki nou pe dir, se ki tou sa bann lopinion ki zot amene la, pa bizin li vre, nou pa kapav krwar dan bann zafer blindly, zis parski enn dimoun dir sa, tolere, to lislam la, li close-minded, pa vedir ki dimoun la ena rezon. Par exanp, teroris, enn komedien, enn fwa dir enn zafer, li dir kouma enn dimoun komet enn akt de terer, me selman nou pa dir li enn teroris, media pa dir li enn teroris, kifer? Parski li pa enn mizilman. Sa, se enn label ki nou mete lor enn mizilman. Kan enn mizilman fer enn zafer de mesan, enn zafer move, la, ah, veritab relizion pa bon, bann mizilman teroris. E kan mo, bon, mo pa kone a kel pwin li rant dan lasosiete mizilman, me kan mo koz ek bann mizilman dan lezot pei, zot vreman ena sa lideolozi ki, ah, to vinn deklare bann mizilman bann move dimoun. Zot vreman ena sa lideolozi ki, ah, to vinn kouma kan bann media pe dir bann mizilman bann barbar. Vreman, zot ena sa lideolozi ki, wi, vreman, mizilman bann barbar, zot bann move dimoun, zot zis koz dezord dan lemond. Me se pa enn zafer ki vre. Atansion, enn nouvo problem dan nou sosiete, ha? Lopinion dimoun afekte nou limaz. Lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena bann problem, ha? Bann la pa ti dir li, e to enn mazisien, twa, twa to enn poet, twa to profet, twa enn poet, twa enn mazisien, pa kone ki li koze. Sa bann zafer la ti ena. Ti ena li, aster la ena li, apre ti pou ena li. Me selman, fode pa les sa afekte nou. Parski toultan, par exanp, kan mo ti pe les enn dimoun, ti pe dir, bann dimoun, enn dimoun, evolision ti pena Bondie, lasians ti pena Bondie pe existe, e to krwar lor Bondie. Mo dir, sa bann zafer la, se swa nou les sa rant dan nou latet, e sa afekte nou limaz, e sa nou bizin grounded. Donk, sa bann zafer la, kouma mo pe dir, pou ena li la, pou ena dan lefitir, si pou ena li. Donk, seki nou bizin fer nou, seki nou bizin pran bann prekosion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Enn frer toultan dir mwa, la mo donn enn problem, enn solision. Parey, mo donn enn problem ki ena dan lasosiete. Mo kapav amenn enn solision ar zot. Parski sinon, mo ti pe gaspiyaz. Premie zafer, se nou edik nou. Nou bizin aret krwar tou seki dimoun dir. Tou seki dimoun dir, met dan latet, nou krwar tou seki enn gran parti dimoun vini dir enn zafer, nou krwar, fode pa sa zafer la. Nou bizin edik nou mem apropo enn bann topik ki ena. Donk, pou enn zafer koumans, nou koumans enn dout ladan, sa mem li la dout la. Premie zafer, nou bizin edik nou mem, nou lir lor topik la, nou lir ki pe arive, nou lir eski sa bann dimoun la, seki zot pe dir vremem, enn nouvo topik, me eski li la. Par exanp, kan homosexualite ti fek vini, dimoun ti pe dir, e, me kifer pa pou lezot? Bizin aksepte lezot, non? Bizin lezot rant dan lasosiete, bizin aksepte zot parey kouma tou dimoun. Me pa forseman vre. La, bon, tou zafer ki arive, nou bizin atann 20 an, la nou trouv so vre reperkision dan lasosiete. Donk, kan vremem nou pe legaliz kiksoz, eski nou pou atann sa zafer la fini detrir nou sosiete avan nou dir, ah wi, nou fer kiksoz, non? Ouswa nou bizin pran bann sanksion kont sa, aster la, nou aret li. E fransman, sa bann zafer la, vremem, petet ki bann gran dimoun, zot pena problem la, me selman, pa kone, me selman bann zenn, nou trouv zot boukou ki zot inflianse par sa bann lopinion la. E kan nou get enn zafer, nou get enn problem lasosiete, sa nou get enn pwennvi selfish. Apre nou gete, me kifer li pa bon pou mwa, ouswa pou sa dimoun la pe fer, kifer pa bon pou li, ouswa kifer pa bon pou mwa. Nou bizin gete, me seki mo pe fer la, ki linpak ki ena lor bann dimoun ki ena otour de mwa. Pa zis bann dimoun dan mo lakaz, pa zis bann dimoun ki res akote mwa, mo vwazin, non. Me dan enn sosiete, ki linpak sa ena dan lasosiete? Ek bann sahaba, se sa ki ena bann problem la. Par exanp, bann zafer haram. Ti pe dir zot, enn dimoun kapav dir sa haram, sa pa haram. Me pa forseman zot ti ena sa informasion, me kifer sa pa haram, kifer sa mo gagn drwa, kifer sa mo pa gagn drwa. Me selman zot ti aksepte, kifer? Parski zot ti ena iman. Parey, nou osi nou bizin enn iman lor Allah. Donk, kan nou edik noumem, nou ogmant nou iman, premie zafer, parski nou, la nou pe ranforsi nou iman, kan nou aprann Lislam, nou lir seki Koran inn dir lor bann zafer, nou lir seki, nou lir lor bann topik, nou lir seki bann oulama inn dir, et cetera. Nou aprann Lislam. Donk, lerla sa ki arive, sa seki li fer, se li ogmant nou iman. Donk, demin kan nou zwenn enn topik ki forseman nou pa kone kifer li haram, ouswa nou ena dout, bizin iman. Donk, sa pa afekte nou iman, nou pa koumans gagn dout, kifer? Parski nou fini build up sa iman la. Bann fason ki nou build up iman, nou edik noumem, nou retourn ver swalat, nou retourn ver lir nou Koran, nou fer bann bon swalat, nou konplet sa sink fwa namaz, nou konplet zot dan ler, nou konplet zot ek konsantrasion. Sa se bann zafer ki ogmant nou iman. Ek sa zafer ki tourne, ki se iman. Nou pa gagn linpresion, wi, imam la, se ti serye, tou imam, mem zafer, li retourn ver Koran, li retourn ver. Non, li fer nou dir, ah, parski Lislam pa enn solision dan lasosiete. Lislam pa koz problem. Lislam pa amenn problem. Dimoun ki amenn problem. Me Lislam, non. Donk, nou bizin kapav ena enn iman ki konkre, nou bizin kapav fer, nou bizin kapav ena enn iman, nou bizin kapav fer enn iman, nou bizin kapav res grounded dan Lislam la, pou ki, kouma dir, Shaitan pa gagn nou. Kouma dir, Shaitan pa vini, li anbet nou, li zwe nou. Lerla ki arive koumsa, nou dan nou leker, nou iman afekte. E kan nou iman afekte, nou trouve ki arive. Pese, nou koumans res an swalat, nou koumans perdi nou iman, nou koumans res an Allah. Donk, nou bizin fer, nou bizin pran extra swin nou iman, e fode pa nou les sa bann lopinion bann dimoun la afekte nou iman. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Nou demann bann dimoun, bann dimoun dan bann lezot pei, nou pran zot dan nou dwa, bann dimoun ki pas bann persekision, ki Allah ouver zot semin pou zot, e osi bann mizilman ki pas dan bann katastrof natirel. Par exanp, kouma Lostrali, dife, e sirtou bann dimoun ki pas dan, nou demann bann dimoun ki pas dan bann malad, coronavirus, tousala. Nou demann pou zot ki Allah ouver semin pou zot, pou pas tousala.